Эфирге сунундар студияга Елизавета Васильева Лилибин үйдө кенен. Сахасыргер коронавирунан ылжы көрдүрүүтө улаата турар аспыт суккага күйсөт туун икки кии ырында. Жукусы корокка сүз бехен бес мега хангаласкы вонус бүлүүгө дамга тогуз чурапчыгагы суу салданга сетте үйе бүлүүгө томпого алты кии сутулунда. Маны Сергей Унага Сулуска биртен бес кедери түбелте беретенне. Аспыт күн республика лабораториялара бес тыынчы төсү сүрбалт анализи ченчиндилер. Чурапчылуугар эми коронавирусунан сутулуу көрдүрүүтө үрдүр, ылжаачак санел бен сатар балыгага бийик ойкалар арыйдылар. Кийин балыга клабына ибраха вакцинация бытаандык баранерин белетир. Коллективная иммунитет системе 31 тибет. Пандемия сагланыгыттан улуска 2 тыгынча сүз 2 кийырыга сыстыбыт 10 тыгынчагы сүз кийи үтөрбүт сеттон ырыгастацаларга сүз 9 кийи амбулаторияга 2 кийи жопускайга эмтелелер. Уадагында ырыттан 4дан кийи улоктон туарады. 10тон кириби утары быгыны 10 осколага 2 хуяңы 10 оскола саакка сеттон бирген ого ылбыт онон үйрөх үгес болбут көнүгүнөн ытылан сагалаты. Улуу суал штабы локтоктору гавиды уна грибы утары быгыны көхтөктү кылаллары каршы ыңыраш. Ковид табы жон төйдөй төрбүттерин хинеттере синдере бытаанны курукку чөлүгөртүөр. Жа ул хин анан менен жарыктаны олуусунаадылах. Нуробетинан каачактаг жон анамбыт республикадагы кийине ковид табыт ырыктар тастан сылжан араас аппараттар кемтинелер тренажердарга жарыктаналар. Кийинге билеген уанча кии сылжар кимдери поликлиникалардан ыталар. Келеттерин кытта бир астыр көрөн кайдах тугунан эмтенелерин туукка жарыктаналарын аныгылар. Ковид табы жок үксе мөлтөктүк тыгынар, краттан сылаяр буолар, сенетестер, сороктор тымырдыра кырыр. Очогуна физия кабинетке анал аппаратын эмтилер, илбиеллер, массаждылар, сөпкө тыгынарга раз камсыныгылар отторолор, тренажердар гарчеэллер, сорокторго укол тураралар тымырдарыгар эмп куталлар. Федеральный регистр каких-то тенеро, участковый терапевт направления Гурьен, клинический минимум нах, ПЦР отрицательный результат тах биехаманнагитер. Когда был бутен вакцинация, аспа полох тахтер, он тен себе хей холбра ханарды, чтобы вакцинация аспа тахтюген нергер, и фай результаты нан ж антиген титром коробит. Основным была кенлер тохтар один была она жаловала один холобра адышка. Физическая нагрузка на хатан кайба полаган. Мейлере эргияхин индив курдук жаловалах полалар основном. Билүү куратыгар эхил бары эрдебилге петир саңа балыга комплекса үлакирияга бүгүнкү күнгө тутуу камытын улустагы стөрбөлөк билбилисте. Бүлү куратыгар саңа балыга комплексин тутуута салганар таз корпус эхилги сылга үлага кирере бланынан турар. Белетен этака баргай тутуу доробуя национальный бирыйык итинен тутулла турар. Ход строительства по графику успеваем. В этом году то, что надо было сделать, ну, все полностью заканчиваем. Человек 25, бетонщики и сварщики. В данный момент подготавливают бетонированию очистного сооружения, фундамент очистного сооружения. Сварщики занимаются монтажом пожарных емкостей, тепловые сети и под рамбалкой, ну, под зданием канализационные трубы. Бүлүү балыгалары өксө сетте онусылларга тутулубу жээлерге үлелиллер. Онон саңа балыга тутуута бүгүнкү күнгө тыын вопрос. Онуга бу эбиек үлага кирде гана аны икки суочара тутуу илете салганыга олкурдук билигин саңа тутуу бирэйега оңолулан бүдөн турар. Манна хирургический комплекс кирехтах полностью травматология операция вонна ману лохан операциялерин де протезирование варан кирем барехтах бойт. Манна же диагностический комплекс тарым баалар, лабораториям бар. Онтон бұл комплекс кеталаны бейге балыхабыт хайдетін улаханы хевестибин район балыхатын хайдет аген теханада. Маннык барагай бары ирдебилге эпитир балыга комплекса тутулларын олоктоктор да медицина эйгетин үлхеттере да күппүттере ыраатта. Онан эхил бу балыга үлетин сагалаатагына олоктоктор кийин куратынан эргийбекка мээстедигер эмтенини ахар кыктыныктыра. Анна Васильева, Александра Хабытчарова, Саха телевидениеда Бүлүү. Онтон сунтар күндө этигер эхил саңа таасы хуян үлага кирери күтүрлер. Мария Кабилянова сырдатыга. Күндейн эйлегер тысерин бир келимлик сайынлары тосхолынан сотору кеминен ухуян үлага кирега. Ону тахынан элбэк үлэ кыя хото тутулар. Саңа таас ухуян былан бұгытнан 2 тыгынчы сүрбек кисылга балаган ыйгар арыллыға. Мантаанан күндейгі ППМИ тосхолынан сайынғы уу сетиме тардылар.
онна қариялаққа дері 30-тіме оңғылыр. 10 тон ие күнігер жоруой илерген аллақ өйдөбіннік оңғылын арылыға. Хәтті герой елақ бүткінде еттен дөріттәк, оларын аспыттар, бары 10 тонда қалы олақтар. Ол күрдік боланы бұ оңғылы түскевері, бұ елер мүстенлерін, бұ герой елер оғылары бәлірі үбілерінер оңғыттырдылар. Онтан олықтағы жағылты бұстылытын оңғыттырды. Сырдық артық тұқыпыға қыстыққа кейді. Икке улаған қотонынан өнніктір оны субайдыр тұрақтыра. Бір қотонға үрімен үлеті барды. Бұ бұйылғы қыстыққа тон ғынарына хүйсібі ұжы байылан тұрар. Оны хүйстен таққа хүйсіл бәсе субай кейдеға. Ота кыстык ремонун оңордугут күгүнгөтөр ремон барда. Күндөс кодугар сунтарулугар 6-нан точка роста үрагы сайынлары сетим кирен класстар, библиотека, оголор хыннанар седдери саналы тыннанна. Быйылгы точка роста үс кайскалах естественной, научной, технологической. Беги булага үстертен үбіленем мед, әлбәх мебелі, әлбәх абурханға оборудованиялар ұлыбыд. Ағай қыллағыда негілек кенігер чақыр түмеледен сақа балағаны арылыбыда. Бұйыл күлу бүләеттері түмсен балағаны онына аттығар тұрар ескебері күрелен әрелер. Темелін, ора оның администрация қамтанары болын берді, ора оның болғаны маға хынтанылы мұт. Есть покала, где вот он, акция выходит на территории Бириструранар, он у него там толкит бакачтан, а вы их так вот. Күндейге үлік өсті өргерін көрін кейі өрер. Өйеттен келер өбекет әуілір баққа бәйлері араға мұндырдылардан кейі соғар мақтайыр. Марика Білянчы, Сабырисов, Сағат Лементі, Сунтар. Республикаға туыны сәттуыны сылырда қа промышленнәс күзге сайды бұта. Оның сөпті бәйіндерін республика сқолылара қадыры бәлемнәңге тұрмұттыра. Тесірін сқолылара анмаңнай профилінде өріқті әне сағыла бұттыра. 1966 сылаққа үйе білігі оны тәңінен мәңе ханғаласылуғын бүтейді әңелегер бір бастықынан физика-математическай кластыр тәлілден бұйыл 5-5 сылағы үбілігдерін беретілер. Салғы Гүлнара Мосова кепсияға. Тенте 1966 сылаққа бүтейді ғыртос қолатығар балағанайын маңнаги күнігер ақсыз класқа сүрбеттен тақсағы физика-математика предметтерін дірінгетен өретер класқа үйеріне кербіттері. Отчалырттан албана аттақ физика-математическай класс бүтін елінденгер ұлыстарын қабан жоғырда қоғыларын өрети сағаламыда. Бүтейді физимата қараманнай ғыттан білемір бұта ол күрдік олимпиадынай қамсағына қалауыттыра, онына бейі ұлыспұтығар, ұрыйым ұлыспұтығар. Точно наука Аллах индики көңе әді бұттыра. Онына бұл 1990 сылыға қазылы үйе білі ұскотын, онына республиканскай физиоматическай школа нүкітті тәвістенге үсейдіттен түспекке кәлбіттіра. Бүтейді құртос қолатығар физико-математическай класс арылығыттан үгісәлбәк ұчудалар үлелән келділер. Саха Государственный университетін 1992 сылаққа Сергей Гаврилович Сидоров физика факультетін бітерен дойдудығар бүтейді әққа маңынай үйрақ кенеттен құрғақтары берен оғылару жарықтыра. Кәлін ұта информатика предмете керен тұтатына информатика ұчудалынан ананан үлетін сағалабыда. Информатика бастықы бүтерел НАТО, на университете, на пальцах университет был. Там у конца день, да, с черно-белой, бастыкой компьютер, на класске отбиты. Он там был механолоска, дети, бастыкой класс это, механолоска информатизация предмета, сайдам барбута. Бүтейді құртос қолытығыр бұйылғы үйрақшылығыр өпсай сүйіс оды тағы соғы үйерінер. Бәс кластан үйе физика, математика, информатика күрдік предметтері дірінгетен үйретелілер. Бүйегі сқолы өт тас ұлыстарттан, ұройынарттан кілін үйрақ ұлалары ғардемет 16 местелі интернатта ақпыт. Олар бұт анына күргілосу дүшіне оларын үйерінен 5-ті ғанынар әпті ұсловияны тіремет. Олар бұт үддік үйрекқа керілдірін сетейі аты бұт. Бүтейді құртос қолатығар физико-математическай класс арылығыттан үгіз кейін ауқаны қытары ұлықтырын сетімнен, күн бүгінгі дейірі өрін әтшілер сетігілі әқтік қынаттанан тақсан, ара сиделері бағылан, дойдыларғар тұтақ үлігіт болан үләлі қамсы сылжанлар. Гүлнара Мосова, мәңе қаңылас, бүтейді әқ. Сахауран тарбақтағы істенденгілері дүрелерін бұл сайын Душа Россиеден Нұруаттар иккерділарынағы фестивалге үгіз кейі сәңәр біте сөқ біте. Улахан түйілге Москваға манеш кейін бұстап қылыр сағатығар бол бұда. Барта кетігінші өлі ұрылы бұда Сақасыреттен сүйірбес әттіме астар баран таңас қырадағынларын аттаран текпет көбіердерін панноларын көрдір біттіре. Түйіні күбітан аңнан текпет үлелерін тағар біттіре. Маны тәңе алғы сетен үнкілен Сақан ұротын төріту кейін білейінлер біттіре. Бүгін мастардары честен жоқ ұсқайға мақтал сұрықтары тұттардылар.
мин хами үрерим дем бар бихе қолыру, бихе география бүді шөйдік. Инне көхінне тоже таққа күтташылар. Оттолырур үйе қолыматтан, орта қолыматтан, алдантан, туақтан, усиянаттан, казачаттан, намтан, қаңыластан. Усынын неті әлбақ орынлар, мирнейдер. Балдар, она берет выставку сюрит, то она берет и выставку на турдуват. Тур республика, когда бир баллана персональный, Ульяна Воробна, Ким Миронова ден, Мине Кораттан, Кинону Уран ден, Туахтах, Тумсюлях, он тот, это мне туспа, выставка на турдуват. Бүгін 6-14 күне бұқыруып таңара күне. Бүгін үттен күхіңі күне ағылар. Таталы ғығар таңара күне қайдаға ғарын ұлыста корреспондентар бұд. Кепсияқтыры. 6-неттан күн ат селетінен қуатар. Өбігілер бір тәғалілерінен бұқыруыптан күхіммыт, сағыламмытнан барар. Қаз бірді сөйілі ағаста қыл, жыл тақсыр отторын мастарын ағын алылар. Өтікеологтауға Альбина Васильева, жануттан илжек албит төрүт жарыгын күн бүгүндө тутасылжар. Быйыл от айны үйнүмүнө отум катыстып атат эмелтек, отум тугады, отум тийбет. Отан хас деки булуам дейм темага хэтте көрө төбөнү кыстатары туробун. Оп сенен бокуропка билде сүйөнү ахатар болуулар этен быйыл бу жыл бу дедде келен ахатан эребит. Урукку салларга бокуроптан сагалаан бастыки дегени өлөрүү, сорақ көлілерге мұз кейіне ұйар болдағына мұнға сағалар кеметі ден кепсеппі жомуд саналарын білістелілер. Бұл, аты бақырып, жыл бен, мен бала чығыд, дәлия құрдықты. Это тоқ, құрыт ғанты дүскі қар дейреті бізі бұл, қайыз қалып, дүскі қар дамыран, ер ерді де. Білгендағыны идеялары әрі ерді бір қала. Бақырыптан сағалына болар аты, бізі білген қала әріпті. Сюля сада на сюжет, а когда хомяк хвахва на ден, кого ну кидал блане, то усина, хотя, блин миньен, да на откерим тос, херумета я делаю ханне, хорошо, хорошо гимнте, а то тирни миньен эрене. Кунчал хамута саллата уларетураш, уларен туриту геспит, крекинга блемненер, кстика кир тубук пит, кайда кемине инники кунге салдаш. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидение Те, Татта. Бұша астағы сақылы сонуны түміктөбін, әтәңге болуң кедір береге көрсе оқа дейді.